ó mà ṣe o, gbajúmọ̀ òṣèré tíátà yìí náà tún kú lójijì. Àìsàn kánsà ni wọ́n ló pa á o. Lówùúrọ̀ kùtù ní gan ni ìròyìn ọ̀hún jáde o. Ọ̀kan lára àwọn òṣèré tíátà tí wọ́n fi ìlú Abẹ́òkúta ṣebùgbé ni ó jáde láyé lẹ́yìn àìsàn tó ṣe é. Bó lè jẹ́ pé ojú obìnrin tó kú lójijì kì í ṣojú táwọn èèyàn sábà máa ń rí ní gbogbo ìgbà. Síbẹ̀ onítíátà ni òun náà ń ṣe o. Nínú fíìmù ọkọ ẹ̀ Ọ̀gbẹ́ni Lékan Ọlátúnjí ni ó ti sábà máa ń hàn dáadáa. Bẹ́ẹ̀ ló tún níṣẹ́ míì tí òun pàpà mọ̀ ṣe dáadáa, bí ṣíṣe alága àdúró àti àwọn míì tó níṣe pẹ̀lú iṣẹ́ amúlòdùn. Wùnmí Ọlátúnjí ni wọ́n pe orúkọ obìnrin yìí. Àìsàn kánsà ni wọ́n sọ pé ó gbé dùbúlẹ̀. Bẹ́ẹ̀ ni kinní ọ̀hún ti ń ṣe ó tó ọjọ́ mẹ́ta kí àìsàn náà tó lè sí ní nǹkan bíi ọ̀sẹ̀ mélòó kan sẹ́yìn. Àṣẹ̀yìnwá àṣẹ̀yìnbọ̀ níṣe ni ó padà pa á lójú dé o, tí obìnrin ọlọ́mọ mẹ́ta yìí sì ti dágbére fún ayé pé ó dìgbà ó ṣe. Ìyàwó Lékan Ọlátúnjí fẹ́ràn ṣe tíátà dáadáa gẹ́gẹ́ bá a ṣe gbọ́. Wọ́n sọ pé nínú ṣọ́ọ̀ṣì gan ni ó ti bẹ̀rẹ̀ sí í ṣe, ṣùgbọ́n ọkọ ẹ̀ tó jẹ́ òṣèré tíátà ni kò fẹ́ẹ̀ fún láyè kó ti gbogbo ara bọ̀. Ìyẹn náà ni wọ́n ló fà á tó jẹ́ pé nínú fíìmù ọkùnrin yìí nìkan ni àwọn èèyàn ti máa ń rí dáadáa. Ọmọ ọdún 53 ni wọ́n pe gbajúmọ̀ òṣèré tíátà yìí, kí Ọlọ́run bá wa foríjì. Tẹ́ ò bá gbàgbé, nígbà díẹ̀ sẹ́yìn ni ọkọ òṣèré tíátà yìí náà ní jàǹbá mọ́tò ńlá o, ìyẹn Ọ̀gbẹ́ni Lékan Ọlátúnjí. Díẹ̀ ló kù kíní ọ̀hún mú lọ o, ṣùgbọ́n ọba aláwòlábí ni ó dá padà sáyé tó sì ti padà sí ẹnu iṣẹ́ tiẹ̀ náà báyìí. Kí ti àwọ̀ èyí tó tún ṣẹlẹ̀ lónìí ọjọ́bọ̀ tọ́sídẹ̀ẹ́ ọjọ́ 14 oṣù kẹsàn-án ọdún 2023 yìí, kọ́lọ́run bá kí ó bá foríjì arábìnrin Wùnmí aya Ọlátúnjí.